Mungkin Sobat Sehat pernah mendengar mitos ibu hamil tidak boleh naik pesawat karena bisa menyebabkan keguguran. Apa benar? Pakar kesehatan menyebutkan bahwa sejumlah maskapai memang tidak mengizinkan ibu hamil tua naik pesawat dikarenakan kekhawatiran jika tiba-tiba ingin melahirkan. Tetapi bukan karena memicu keguguran loh. Fakta ini terungkap dari sebuah penelitian yang dilakukan di Finlandia pada tahun 1999 silam. Hasil penelitian melibatkan para pramugari yang mengalami keguguran bukan dikarenakan sering berada di pesawat, melainkan adanya perubahan jam tidur yang tidak beraturan karena aktivitas di dalam pesawat. Selanjutnya, pakar kesehatan di bidang kandungan dari Amerika Serikat juga menyebutkan bahwa ibu hamil dengan masalah tekanan darah tinggi atau diabetes harus menemui dokter terlebih dahulu sebelum naik pesawat terbang untuk memastikan apakah kondisi kesehatan mereka aman atau tidak untuk melakukan penerbangan. Jadi, terbang tidak menyebabkan keguguran ya. Demikian tips dari saya, nantikan tips selanjutnya hanya di channel Dokter 24. Salam sehat.